Iya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang. Munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita. Enda nemu ni maya dia anu bisi peluang, dia meh aku ngenatai kediri becherita ke kita. Au ngambika enda entu mayuh muai peluang kena kitai becherita nyadi aku ka terus nampung ke kitai cherita Damu ba tusun. 22. Nyadi tusun ke 21 cherita Damu tu deleka ka aku naka bala sida bato baru udah ngalah ke rumah sida Ipan. Kenu ko tak nadai penyadi meh anchur rumah Ipan. Dalah ke sida bato. Kering ga orang ke nama bato tu. Nyadi orang ke sempat ngelari kediri tadi berayun chundi enggau belaka lari nuju rumah kubai kia kenu ko cherita. Nyadi pengelari sida tu kia lalu bekenang ke damu sida tu. Hah. Ngumba amat meh munsuh tak dikumbai badu ngenatai kediri kitu. Tu nyau datai ga baru. Dikumbai enda ingat kitai tu agi. Agi nya ka buti enggau kitai ditu. Merinsa nal ga. Tamu tu jauh amat ga menua. Pia deh ko. Sebana sida rumah Kubai lebih agi sida Berayun nya empu. Kenu ko nyadi enti beketo nadai penyadi kitai tu ila. Bekeni enda kitai tu ka ngidup kediri ba menua tu. Damu enda ke nya ulih bangat ta nulung kitai kitu belama. Au enti sema. Iya ke nulung kitai kitu nadai meh ulih ke diau kitai kitu belama. Pia deh ko sida kubai dia. Tang enti tak betul maya ke datai kitu maya nya ga munsuh datai ka ngalah kitai baik agi ga. Tang ni nya lah serinting deh. Pia deh ko sida iya. Nyadi tusah amat ati sida nya dia. Nyadi leka kitai dulu. Ngenang penusah ati tauka sebana orang ke rumah Kubai lebih agi orang ke ba rumah Ipan ke ngelarika diri tadi sida Berayun, sida Chundi, sida Belaka balat sebana sida tu. Sida enda nemu hari ni penatai munsuh kumbai sida iya rumah ke udah dalah sida suba meh nya. Iya ke tunga kia suba rumah Lupon enda alah, rumah Emparan enda alah, rumah Limei ka agi bisi suba. Kenu ko, tau orang nya nyuka jerak-jerak meh. Kumbai sida iya raja berani kitai Iban bisi diau ba semak sida nya dia. Ari nya sida tu nadai nguji tang orang ke nguji tadi batu ari menua bukai. Nya ukai sengaja laban nya delimpang ke bai tama apau enggau gunung. Sida tu laban ke takut ke damu ke amat amat. Nyu debai limpang kia. Neh, kati ku batu enda nemu tunga menua neh. Laban utai nengah kampung. Pama debai orang limpang limpang nyadi sida tama tu laban ke tuai agi. Nemu mereti utai da kampung kini ke tunga. Orang kelia pandai deh. Nu udah orang ke udah bejalai udah nemu belajar ke urat-urat kayu akal ke melit. Kini tunga menua, tini tunga mata hari idup temu magang nya. Kita mayuh empai belajar ku nya. Nyadi kenu ko cherita sida tu tadi udah ke bekau ngalah ke rumah Ipan lalu mulai kediri endang baka ke ngelama tu. Gaga amat sida iya pulai laban ke enda lebu meh nya. Pala bulih. Sida iya nadai tinggal laban ke delindung bato nya. Nya kebuah sida iya enda tinggal. Rumah munsuh udah ditunu sida iya. Nah, nadai penyadi sekali. Nyo nyo lama sida iya pulai kenu ko cherita endang baka ke ngela sida mansang suba debai tama apau enggau gunung. Belit jalai nya. Tang ka peda nitih ke nya ke. Nitih ke bekau mansang suba. Nyadi betul amat datai ba endur sida ke debai tama ngelimpang kediri. Nyadi enti terus ke sida suba nya sigi ngagai menua Damu. Damu ke berita Kering Tegal. Iya medatai dia kenu ko cherita Tama lalu bejako enggau Bato tadi. Unggal. Iya ke ditemu aku ngelama tu. Enti ngalih kitu endang menua Iban magang sepiak kia. Nyadi ke dalah kitai nya suba kitai tu tadi pan Iban ka. Raja Berani ke nama Damu. Nyadi kitu bisi ga disebut orang Iban ketegal kering. Enti kita ka ngiga ka napat ke nya dudi hari pira lusa ingat kita tau kelai endur kayu pantap kita ditu. Tak terus ka aja bejalai kin. Tak pajak kita ke mua kin nadai utai bukai endang dunya Iban. Pia diko Tama nyadi aku nyu kira ka ngetu kediri laban ke udah tuai tu. Pia deh ko tama, nyunggai enggau orang mindah chukup ngutai ke ulih aku tu. Iya ke diibun aku tu bisi ke tu dikingat ke dudi hari pengila lusa. Pia deh ko tama. Au manah menya akih. Pia deh ko Bato dik udah nunjuk ke tu. Ila aku ngambi pala nya kin. Nganti ku udah ngaga bengkung mayuh agi. Pedilang aku empai chukup besai. Aku ka nambahka pedilang ku nya besai agi ngaga bengkung mayuh agi. Kena ku nambahka ke udah nya. Pia deh ko Bato. Nyadi tuchum-tuchum tamba ninga ke munyi nya. Anti deh amat telaban ke Iban ke nama Damu dia. Amat tegal kering meh diatu. Pia deka ati tama, iya enda nyebut. Tang ati iya sigi udah baka nya. Laban kenu ko cherita tama tu sigi endang takut. Takut ke orang ke nama Damu nya. Iya udah nemu empa nya. Enti Damu nya amat alah laban bato tu, nya baru iya ka enggau orang mindah kin ngiga orang bukai pia deka. Tang enti bato tu enda telaban ke nya, nadai nyebut jaku iya ka kin. Meh kaban belayan iya, iya enda ngasuh kin. Tang Bato tu siku ari orang ke kering tegal iya ke ka ngiga kitai Iban ke tegal. Nyadi iya ka nyatup nya, nya kebuah tama tu tan nunjuk ke utai kin. Ooh nama deh au meh akih unggal ila ngabas nya kia kapa enda dipansa aja diatu deh. Pia deh ko Bato kenu ko cherita maya nya Bato. Lalu mantap siti anak tebelian kira besai agi ari betih iya empu tajal iya dia. Kena ngingat ke simpang pia deh ko amat pamai ke besai agi ari betih tajal iya sekali aja duku pengayau kena bato nya kenu ko. Nyadi amat tak putus tederebah ke tunga ngagai menua ke dipadah ke. Tama nya tadi. Tu kelai iya tu unggal. Ila aku ngiga kitu angka nyamat bisi orang ketegal munyi ku kita nya. Tang tu kitai meda damu ketegal kering ku kita. Ni iya deh. Tu pala udah dipegai aku. Utai ke kering ku kita nya nembiak. Dini nya ka deh. Menua tiga iku da meh baka damu tu. Tembu melaban aku, pia deh ko Bato. Nyadi damu ke ulih iya nya, damu ke ngangkat ke nama Raja Berani kitai Iban ke sepiak itu, laban ingat kita, sida ke dia suba laban ngasai kediri udah tulung damu, angkat beranak si tuai rumah nya suba gaga ke damu ngambi ke bisi pengingat. Ngichak ke kering baka damu iya ke datai ari menua kitai sepiak tu pia deh ko. Nya ni ni nya ulih digaga pia nya udah dengah bato. Nyo nama deh ngenang sida batok ke pulai tu tadi datai di rumah kenu ko cherita sida iya pan nyo beterauh panjung kelalu gaga raja berani Iban iya ke dikarap ke orang udah dengah ku pia deh ko ni asai sepi asai iya empai nemu batok tu pia deh ko iya ukai tak manyup-manyup nya dangkat angkat kia pala. Iya ke kumbai iya pala damu Raja Berani dangka angkat ke iya mayung. Nya. Empa pengaga bedengah Raja Berani. Kenu ko cherita nyadi sida ke ba menua nya endang pechaya amat ke iya laban Raja Berani udah ulih dengah iya. Pia deh ko tang sida enda nemu amat Raja Berani damu nya ka ukai enda nemu orang bukai nya. Orang ke nemu tama apau enggau gunung aja. Orang ke nemu kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida tu ke nyu rami meh sida iya besambut kepala meh nibuh kenang nya. Semua pengawa nya dikereja sida magang laban ke gaga bulih pala lalu ngalahka menua Raja Berani Iban. Diatu kitai nyu ngenang damu iya ke nyau begulai enggau sida jau suba ingat kita Acheng kitai Iban ke ditangkap jau asuh jadi enggau anak iya suba bisi anak bujang siko seduai iya, iya ke nama Meluda. Nya pen kering nyau enda sepenemu enggau sida semenoa iya suba laban ke ketegal ke berebut ke utai ba entara menua sida tu lalu ngerari kediri begulai enggau begulai enggau orang rumah Lunyai begulai enggau sida Damu dia. Kenu ko cherita nya nyadi sida ke begulai dia nadai nunjuk ke pengawa jai jau begulai enggau sida iya endang manah laban endang sigi amat ka betampil ka beringap ka begulai enggau kitai Iban laban temu iya enda alah laban enti iya endang sigi asal iya ke Iban deh kenu ko lebih agi orang ke berantu baka damu nya. Nadai jaku ka ngelaban. Iya nemu anak iya nya pan enda telaban ke nya. Nyadi sida damu serumah tu tadi laban ke nyau berunding ka bebalas ke pemati Ensegan enggau Entalang suba. Kenu ko cherita ingat ke utai ke udah nyadi nya. Tang ma sida tu lalu bempai-empai benda enda nya meh kumbai sida bisi sakang ila ila munsuh nya kebuah sida lalu enda kin. Nyadi taja baka nya nyau bisi 4 5 taun ga udah nya tadi dia meh batu tu ingat. Utai ke disebut dijanji iya enggau bala sida suba. Kenu ko cherita. Nyadi bato tu lalu begiga ke bala sida iya nyadi begulai enggau orang ke rumah gan, rumah kubai enggau rumah undi. Kenu ko tang ingat kita suba. Tama, Apau enggau Gunung tu orang ke ngelari kediri sebelah tanah, sebelah kampung laban nadai pendiau agi kenu ku cherita iya ke betemu sida. Tu orang endang ati kediri dini endur ka aja diau nadai meruan rumah. Sida Tama, sida Apau, sida Gunung tu. Nyadi orang ke debai batu tu ngingat ke jalai ke dipadah ke Tama suba. Iya ka napat ke nya kiya. Gaga amat iya. Nyadi orang ke dikangau ke nya pan debai iya laban bato tu berita kering pan ka magang begulai enggau bato. Au kenu ko ka ngiga ngagai menua sida iya ke ditujuk ke tama suba. Nyadi nadai betangguh sida tu amat rajin bato tu ngereja utai ke baka nya. Kenu ko nyadi maya nya bejalai meh sida iya mayuh sida tu deh meda pemayuh buah rumah nya. Ingat kena sida iya nya menua damu enda nemu kitai. Nyadi tepajak sida bejalai datai ba simpang. Endur tama ke nunjuk ke batu suba iya lalu ngingat tebelian ke de taja le suba derebah ke tunga ke iya. Datai dia kenu ko iya lalu madah ngagai bala iya kitu jalai giga kitai. Asal bisi menua Iban kitu tau dalah ke magang pia de ko batu tadi anang ngalau iya. Ni ke pansa kitai dulu nya meh alah kitai. Udah nya ila kitai ngiga baru ga ati agi ka. Ati enggai ngetu ga dua tiga taun tapat ke baru. Nya baru kitai amat berani tegal pia deh ko Batok nyadi sida iya setuju mega. Uhh nyadi tegiga aja mansang ngagai menua sida iya ke ditunjuk ke tama nya. Nyadi sida tama tu enda temu endur pendiau nadai temu kini ke pendiau. Laban sida tu tadi kira nadai pengidup nya. Nyu nadai orang enggau begulai deh tak ngidup kediri sampai tuai baka nya meh. Ari mati-mati baka nya ku nya tak diau sebelah kampung. Kenu ku cherita nadai pendiau sida tamba tu. Nyadi leka kitai dulu ngenang Bala bato tu ke udah ngenatai kediri ba simpang tunga ngagai menua sida yakin. Diatu kitai nyu ngenang damu ke diau da rumah sida iya din. Kenu ko cherita nyadi tak enda mukai-mukai lama damu tu nadai mindah nadai ngayau nadai utai laban agi damu tu. Kenu ko nadai mindah. Nyu amat enda nyu nyamai amat sida diau. Nya kebuah enda tingat pengawa ngayau ke nya. Nyu udah berapa taun. Semina janji sida ka bebalas ke Sen Segan enggau sida Entalang nya. Nya aja janji ke bisi. Tang utai nya lalu enda dikereja enda nemu nama kebuah. Nyadi tak enda mukai-mukai meh. Damu maya nya kenu ko cherita lalu bisi mimpi. Nemu sida tu. Bisi udah nurun sida tu suba. Tang tu engka tu udah diputung orang ba tu. Ka iya ke ka bala suba bisi udah nurun. Tang metu engka nya udah ditetak. Nyadi mimpi damu malam nya tak betemu enggau Kumang. Kenu ko nyadi damu. Pia deh ko Kumang bejako enggau Damu dalam mimpi. Kenu ko cherita. Umbas endo dek diau jenuh diatu Damu. Padah ke bala dek pegila bai nyendia kediri. Ngering diri laban enda entu bangat lama iya. Bisi orang datai ngabas dek kiya damu. Nyadi dek anang bangat telunga-lunga kuta kita enti empai nyengala kerapit bai adu ke bala dek laban orang nya umbas iya pengering. Munsuh iya ke nama Bato nya nyadi ketuai kayau orang ka ngiga menua kiya kita kitu. Nyadi orang nya kebal damu enda entu alah pantap ngena duku bukai tang enti deh ngena duku keling ke diberi aku kede nya. Nadai gaya iya damu laban nya. Ingat kede. Berengkah ari sehari tu tinduk baik ditinduk anang tang ngait ke aba tanduk rusa nya aja. Bejalai dik baik dik bejalai duku nya anang ninggal ke iya. Laban nya aja ulih ngelaban munsuh iya ke nama bato nya. Ka iya bekeni ku duku kena dek ngelaban enda metelih enti ukai nya. Pia deh ko Kumang bejako enggau Damu dalam mimpi. Kenu ko cherita. Nyadi meda bekenya tadi dia ma dani pagi siti. Damu lalu nugong ke sida sida semenua dia. Ukai ta sida serumah aja tugong ke tu. Laban sida nyudah begempung begulai dia deh. Kengka sida ke dia lalu depadah ke Damu magang-magang utai ke ka nyadi. Nyadi udah Damu ke becherita ke utai nya kenu ko cherita nyadi pia mega Damu bisi jako enda ngasuh sida bangat irau. Angka sida iya empai nemu nya orang ke ka nguji kitu. Nyadi enti sida iya udah besatup enggau aku ila nama utai kena alah duko aku tu. Pia deh ko Damu bejako enggau sida dia. Au nyadi munsuh nya iya ke nama Bato enti nitih ke dipadah ke orang ngagai aku. Kita bukai anang nyatup nya. Laban iya enggai telih amat kebal kering. Pia deh ko Damu tu tadi bejako enggau bala sida dia. Tang kitai enda tau enda bejaga kuta kitai tu tambah ke baru ngambi ke tegap agi laban orang nya tegal sereta kering. Nyadi enti kuta kitai enda entu rapit angka nyamai endur ngerumpak nya. Pia deh ko Damu bejako ko sida dia. Nyadi iya mari siti kenu ko cherita sida iya lalu nambah ke kuta sida iya nya. Tak beserak ah. Ukai udah bisi kuta rumah nya tang tu degaga ke sida iya baru. Amat tanda berasai kenu ko cherita. Kuta ke gaga sida nyu tembu. Nyadi berengkah ari sehari nya pan bala sida jau sida achang au sida meluda kenu ko endang sigi berapat amat enggau damu. Laban utai ke ka nyadi enti munyi ko damu nya enda entu alah tengali diri aja. Nyu enggai jauh sida iya. Laban munyi ko orang ke ka ngalah sida dia kebal. Nyadi meluda ngasai kediri enda meh telaban ke nya enti orang nya kebal. Pia deh ko runding meluda laban meluda tu biak ari damu taja pa meluda tu ditulung kumang ga meluda tu tai iya nadai duku nya ari nya enda eh telaban ke orang ke kebal baka nya. Nyadi kati ku enggau tak begulai aja enggau damu nya. Nyadi berengkah ari sehari nya kenu ko sida tak enggai meleka ari damu laban nya udah ditemu tegal kering orang ke patut dikarap. Nadai orang bukai taja pa suba sida iya nadai meh sida iya arap ke tudah damu nya. Tang diatu nya udah penuh pengarap sida iya ngagai damu. Nyo nama deh sebulan bulan nya sida iya munyi ke orang sebulan nandan de langit deh. Enda ga tu nyu setaun ampun bukit empai atai betaun. Nadai ga utai ke depadah ke damu dalam mimpi iya nya tadi. Bisi datai kia ngalah ke sida nya. Nadai datai. Nyadi sida iya lalu berandau selama tu enda kala igat damu nya. Tak tibo-tibo madah kitai utai kena amat enda kala. Tang tu lama ga kitai tu udah nganti udah ngering diri nadai ga. Utai ke dalam mimpi igat damu nya tak datai kitu pia ku sida iya. Nyadi meluda kenu ko cherita laban iya mereti amat ke jako damu nya jampat agi nangkap. Laban maya sida ke bekenang ke nya meluda pan bisi ninga eeh aya kita ga ninga ke ujung jako iya aja. Dinga kita manah ari pun baru kita nemu. Utai ko damu nya. Pia deh ko Meluda. Nyadi enti kita berati ke jako iya ukai tak pegila lusa ukai tak sehari tu. Orang nya ke bisi ka ngenatai kitai kitu. Tai iya ngasuh kitai besedia ninga kita madah dua tiga tarang baru orang nya bisi datai kitu. Nya peluang kitai nambah ke kuta. Ngambika kitai semampai besedia, manah orang ke madah ke damu nya. Pia deh ku Meluda. Ti enda pia, pegila datai sehari tu iya madah. Nadai peluang kitai ngering diri. Pia deh ku Meluda bejaku enggau sida ke tuai agi dia. Meda orang nya nadai datai apu. Amat munyi ko Igat Meluda nya. Kitai lalu enda mereti ti nyebut ngapa malu enda kitai ketuai alai ari bala ke nembiak enda entu nangkap utai ke dipadah ke orang. Pia deka sida iya. Kenu ko cherita nya nya baru sida iya nemu enti baka nya. Empai meh nya. Pia deka sida iya nyadi anang meh kitai tak nyau besedia ari ke diatu. Nganti ke menua tiga bulan tu, menua tiga tarang baru kitai besedia bejaga baru pia. Tengachau belama ditu. Kenu ko cherita. Nyo nama deh udah sida iya ninga jako bala ketuai dia kenu ko nganti kedua tiga tarang endur sida iya ka besedia ka bejaga sida lalu telunga lunga baru. Tang taja baka nya Meluda enggau Damu sigi enda enggau orang telunga lunga. Endang semampai ngering belama-lama. Kenu ko cherita nya. Nyadi nyau kedua tarang masuk ketiga tarang. Masuk ketiga tarang tu tang empai nya empai datai ba ketiga tarang udah damu ke mimpi tadi. Nyadi sida ke rumah bukai empai nganti ke nyentuk sekali tiga tarang baru ka ngering diri tang meh damu enggau meluda endang sigi semampai ngering diri. Tinduk kenu ko cherita endang tinduk deruai dia sida iya bejaga deh taja pa enda ba mua kuta laban ba mua kuta endang sigi bisi. Manuk sabung iya ke bukai besilih jaga ba mua kuta dia. Nya taja penarai mimpi tauka bisi mimpi endang sigi enda deleka ke nya kuta nya. Nyadi kuta sida damu tu nyudah beserak diatu. Leka kitai dulu ngenang bala sida damu ke udah bejaga nyadi orang ketuai bukai agi telunga-lunga. Diatu kitai nyu ngenang sida bato iya ke ngenatai kediri ba menua nya tadi. Sida enda nemu enda nemu nya damu ke berita dia. Nyadi datai sida dia udah nimpai rumah kenu ko cherita malam nya endang baka ke ngelama tu bato lalu begiga ke orang baik iya ngabas pengerapit. Kuta Munsuh. Nyadi te dabas yakin kenu ko te datai ba puting kuta Mespiek. Iya nguji ngenyak nuju kuta nyengau jari iya sepi te enda beguyap ka. Nyadi ngelama tu kuta bukai rumah bukai menua bukai iya ke udah ditengah batu tu. Kuta nya enti dejok ke pia enggau jari iya dasar asai ke iya endang sigi beranyut. Tang tu tan nadai ah enda begidu. Kenu ko asai ke ngejok ke pun kayu ke tumbuh deh. Ha utai kuta utai digaga orang nya tang meto tegap amat kenu apu. Pia deko bato amat pama kuta tu ditu. Enda enda beguyang enda begansat deju ka aku. Pia deko Batu. Tang, taja pekuta tegap, ukai nya orang dia tegap magang baka kuta nya, igi meh sida sepi malam legi. Pia deko Batu bejako enggau orang ke bai iya ngabas pengerapit kuta nya tadi. Nyadi udah temu rapit kuta nya, iya nadai nangi ke orang ke jaga kuta din, iya nikal lalu madah ngagai bala sida iya ke nganti din kenu ko cherita. Laban enda iya ngira sapa ke jaga mua kuta sigi tembu laban iya. Ari nya tadi iya lalu mansang kenu ko ukai mansang mulai kediri ngagai langkau pemansuh sida iya. Datai ba langkau pemansuh iya becherita enggau bala ke nganti madah ke umas iya pengerapit kuta munsuh tu. Nyadi, taja perapit anang takut anang irau, aku tu dulu ngerumpangka kitai. Pia deh ko Batu bejaku enggau sida iya. Nyadi, sida tu nganti maya ke chukup endur sida ka ngalahka rumah nya, rumah sida damu nya. Jam kitai ke nyau madah aku umbas ditu, pia deh ko jam. Nyadi peninga au cherita damu. Ba tusun ke 22 leka ke ditu nyadi tusun ke 23 dinga kitai baru ba maya ka datai nyadi minta kita ke bedau subscribe au subscribe like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja peninga arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.